mag-all-in mamaya? Alas 3. Okay. Aga? Pagod na ako. Makikita ito isa natin. Let's see. Galing talaga. Puta, wala na pala akong bala. Spoink! Spoink! Go practice Gago. ang ano lineup to eh. Kulit eh. Practice na. Mag-off na. Sabi ka ng Tommy. Mas masarap si Oh! Tony lasa. Fowler. Si Ate Wigs. Mas masarap si Tony Fowler. Masarap si Ate Wigs. Sino? Wala. Ang na naman siya. Gusto niya pumunta doon. Lagi ako chat niya mag-wings daw. Si Ate Wing. Break Sa atin, talaga. isa wings mo. Uy, akin yun. Wala, Baka wala. makamunakin na QC eh. Baka nga. Bading yan eh. It's mine. Pag sinabi ko sa'yo yung nadede ko na yun. Ay! Ay! Oy! Gago. Friend! Bastos. Relax! Relax your mouth. Ganda pa naman. Ganda pa naman. Very mad. Ganda niya. Ganda yan. Sarap siguro. Simple ganda. Pikit. Ha? Uy! Ha? Ano ba? Dan. Ano? Uy, gago. Lala. Nako po. Gusto mag-wings. Wala si Bonre. Nasa Laguna eh. Hi, Dan. Hindi lang talaga wings makakain. Uy. Dali. Bukod sa One pakpak. meat. Uy, gago, one mid. One ups, one Ay, ups. two mid. Uy, dalawa mid. Bon, marami pala Bon. Okay. Balik ka na dito, Ben. Nadami na. Babe, Wala pa. nice one, babe. Dead. One more. Isang ban, isang ban. Gago, under. Coming. Tumalon. Under isa. Nice one. Under isa, under isa. Under na yan. Ano ba? Hi, Dan. Care ups. 4K mo yan, Dan. Hello. Galing mo talaga, Kinakapalo? Dan. Ano ba yan? Ginagaw, be. No go. Nago, be. Paprag ka naman. Nadede na pala. Uy. Pakitab. Okay na niyo. Bustos? Anong nadede na? Sabi mo, nadede mo na. Talaga. Ha? Ay! Ha? Dali! Ha? Dali, Rush ako. Zoe. Rush mid. Dali. Ako mid. Padede. Oh, na. Aray! Nabaril ako! Ako. Ay! One palas! Nakababa na! Sight Uy, na! walang A, walang A! Ah, GG. Ako lang pa. Kami. GG. On the way. Walang under? Isang likod ng triple. Gago. Puta. Nice. Nice. Ay! Gago! Oh, one more pa pala. Nasaan? One side. Kaliwa. Shadow ata. Tapos isang spawn. Firepack yun. Balcony. Uy! Ayaw matamaan! Nice. Puta. Uy, ano? Ay! Naman, nagulat ako. Putang ina mo. Gago, kayo nagulat. yung case. Gago. Gago. Bakit puso? Save? Ano save? Dead man! Hi, Jan! I can buy. Hi, Jan! Mountain. Jan!
Uy, gago. Ayaw magano. Putang ina mo. Labas mo yan. Ayan. Uy, Uy. Labas mo yan. Baril kasi. Pero A may A. One mid, one mid. Nice. Nice. Mid top. oh, sure ang puta. Oh. Need help here, need help here. Hindi to spike. Gago! Mama! Isa ba? Top mid? Apo. Gago. One palace nga. One palace Isa pa. Sige, sige. Dalawa na yata yan, Casey. Dalawa nga. Aray ko, mamamatay na ako. Hindi ko na ipipik yan. Dito na. Uy, wala sabi ah. Palas, isa. May skill. Pushing yata sila. Nice one. Isa pa. Push natin, push natin. Pa. Wala na pala. Saan na ba yan? Sa last scene yan mid eh. Baka under. Tilitigan ko. May mga ball sa ano ah. Ko nila. Spoon? Dami. Nanguya ka ba? Puta. Apat yan, oh. Penge. Tuya ka. Lalalala. Puta! Saan yan? Hindi ko lang ang tawag dun eh. Ko nila? Saan pa rin ba yun? Wait, ito bang ano? Itong sinisilipan natin sa gitna? Connector ba yun? Oh, sinisilipan mo. Bastos. Yung sa gitna! Pag nag-i-snipe. Nest. Connector yun, diba? Nest nga. Ay, nest pala. Sorry. Sorry! I go nest. Hindi ko manilip ah. Mamsim. Ba't mo ah? Ba't mo kanan ko? Palas. Ay, nakalabas, nakalabas. You're under. A na. Watch firebox, watch firebox. Firebox, watch. Nice. This one. City, city. Yun yung dog. Gago. Bomb. Okay, defuse mo na, defuse Low mo na na. yan, low na yan. Letter E, letter E. Adjust ko po. E. Gago, 15 minutes pa lang. Si Raul. Nabaliw eh. Tinapon yung baril niya. Naging MP7. Nabaliw siya eh. Gago. Wala ko laban. Ay, mid. Ang inang blue to kayo ng Nga pala, ano, Bon. May ano pala, may bago episode, di ba? Or, Mid! Under! hindi, chika lang. Nice. Nice flash, Bon. Nice flash, Bon. You're under. Random. Palas isa. Okay. Bombing. Bombing! 1B. Ay, ikaw pala eh. Ay, buset. 1A. Wait, ay, nadadamay tuloy ako eh. Flashing ako ah. Madaming Tetris, madaming Tetris. Oh, triple box. Triple Yan. box, likod. Triple box ng likod. Gago? Yan, just Ay! Pang SG, bobo. Pabilog yung putok ang puta. Ha? Oh? Bastos. Oh? Diyan, mamaya nakain dyan. Ano na kasi nito, ang bagal eh. Party! Ng mukbang ang puta. Ina na ito. Nguya na nguya ang puta, mamaya na yan. Yummy eh. Uy, yummy eh. Ngi. Ah, yun. Mid ako. Pa-watch. Wait, Flash dito, Ano? dalawa. nakakasmoke ako. Eh, marami ah. ulit. Go, go, eh. Go, go. Eh, Palas. marami. Marami. Dalawa palas. Ingat May under. under, may under. Wait, check ko. Ako na check. Oh, sige, dalawa na kayo dyan eh. Lang. Tetris? Patay na? Okay. Oh, dead.
Third daw. Alam na location ko ha. Alam na. Bombo palas. Dito. Alam Wala na ba, nga no? location ko. Bob na dun. Nag-smoke. Pare ko ano, pasukin. Uy, Uy, pinasok. I mean, sigurin. Ang skill. Saan? Ay, puta ka! Ayun na nga. Isa. Rams ba yun? Nandiyan na pala. Side. Ay, na side na! Bambir. Triple box! Likod ng triple box. Nice Nice. one. Rams ata isa. 1 Tetris. Ito pa. Nice Nice one, one. Rams! bakit? Ano kukunin mo ha? Wala. Pupulot ng mga ano, Utility. utilities. Drop ako, David. Uy, mabagong episode yung Devourer. Baka naman. Devourer. Devour. Devour lang pala yun. Devour. Hmm? Baka naman, okay lang pa. Ewan ko sa inyo. Flashing Uy, may nako! Flashing mid. Pang ina mo. Nice one, boy. Go guys. I go check A. 1A. Spawn nila po. Bamay! Tetris! Dead Tetris. Care under. Isa pa. Palas. Uy! Uy. Side! Bago? Ay, baba! Puta! Nakababa na! Ah, Soban. nag-out ako Sino ng nun? ano, city ako. Ace niya? King na yun, nabusit yun. Ang ina mo, Dunkin' Donut. Paki. Save. Rush Rush A. Rush A. Bili ka flash dyan. Okay. Yeah. Dalawa pa, gusto mo? Flash your tits. Yun. Nice one. Yeah. Gusto ni Kuya Josh. Gusto ni Kuya Josh. Parang may lihim na pagtingin sa'yo. Bato mo na kaya? Flashing. Bato mo na. Hindi sa deep yung na-flash noon. Dapat yung close. Ako rin eh. Nice one. Nice one. Gagutas! Aha. May barrel dyan, be. May napulot ka talaga. Wala na. Uy. Magaling ba to? Tagal kasi ng flash. John Wick! Okay. No, the powers! Naubos! Ano yung pera? Powers niya. Opo. Weak. Gago. Ano yung pera? Pumatay ka kasi paano ako magkakapera. Nice one. Dali! Bata Sabi na. mo guys. Flash! Ulit ako. Flashing mid. Nag-smoke dito ah. Care under. Nagsiset ng ano eh. Eh! Palas. Palas. Hindi ko sinasadya. Dami Tetris, Before dami bed. Tetris. Palas. May isa pa! Shit! Ah! Nagano ako, nagtawag dito? Hold ka lang po. Gilid. Yung gilid. Apatay na ba? Gilid na sin. Watching mid ah. Haram atin. Saan ba bam? Wala yata. Hindi, wala nga. Dito. Balcony. Balcony! Flashing. Bumalik, palas. I give you time. Nice one! Ah. Gulatin ko sana eh. Galing mo talaga pumutok. Uy. Putukan mo nga dyan. Ha? Casual lang eh, no?
Uy, Uy, John, pahingi naman. ito na ubo. Choke pa. Madamot. John, Ay, pahingi. ba? Putang ina ng mic to. John, pahingi! Putang ina ka! Punta ka dito, marami akong ditong Tommy. Ala ka. Nice one. Tomming lalaki talaga. Gago. Flashing mid. Blind dyan. Nice blind. Ah, isa pa Nice na. one. Dalawa dito, dalawa. Cassin connection. Ayun pa, isa. Nice one. Andito Spike. Dalag, ano? Okay. Ina, under isa. Dalawa dito. Fire. Ikaw, si Min Green, ba't rin nasa under ka? Hindi. Ah, short, okay. Si ano yun, yung elepante ang proper. Uy! Bawas yan, Bim. Isa Bawas. ano? Nasa up Pupunta si sa akin. Dunking. Nasa up si Dunking. Pupunta sa akin. Kita ba ako dito? Elepante talaga yan. Magaling yan ha, si Dunking. Mas magaling ako. last Nice guy. yan, Last guy John. yung nasa ups. 一包点， Ups or under lang yan. Hindi naman makakalusot sa'yo dyan, di ba? Nasa bench, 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 石墙 bench. 后面，石墙后面。 Nice ka. Bench. Nice one. Nice one. Fist bump. Fist bump. Dali doy, dali doy. Ay, John, nag-drop ka naman. John, pahingi! Oh. John. Sige. Thank you. Oh, you. Thank you. Ah, baril ba? Hindi ko kanina. Baril kanina Huh? pa, gago ko. Kala mo Nakala ko to. Oo, Tommy. ang ina mo. Tommy pala kinakain mo. Kainin kita. Ha? Sabi niya pengi. Kinamahan ako ng Tommy. Akala ko Tommy. Plus. Pa-plus po. Hindi, joke lang din ah. Eh. Go A, go A, go A. Ako na bala sa mid. Bombing panas. Joke lang. Ano ba? Isa-isa. Isa lang yan. Feeling ko nag-ano sila, play for picks. Isang pera. May mid. May palas. Kalawa ka man. Kaliwa. Wow, wow, wow. Alas, nakababa na si Dunking. Nakababa na si Dunking. Dami, dami. Napakadayo. Paano ako na-flash? Planted, Yan! planted. Puta! Nice one dyan. Gago ko yun! Hindi ko makita! Close sa akin. Nice. Nice one. Nice one! Utility. Wala pa ako Casey. Yeah. Hinga. Bili kayo utility. Kompleto. Thank you. Patikit. Last round, last round. Dunking. I go mid. Yo, kasha! Ano ba kasi ginagawa mo? Eh, Kasi mid. takas mo ka ko, hindi ko kita. Hindi sila na blind. Sorry. Perfect. Or malayo lang. Nice Ang one, ina Casey. mo. Nice flash! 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 Go. Ay, hindi ka na blind? Ay, di ba? Makakaubod ka. Sa isang mali ko, grabe kayo mang bash. Heist. Yun, sad boy. Ang ina, sad boy. Gago, isa. Dito. Bam na ba? Dead na. Wala pa. Wala pa, Bam guys. wala. Palas. Gago, hindi mo ano? Mama mo. Hold pa rin ako. Hold ka lang po. Hold your hand. Kitchen ako, kitchen. Nakawatch nyo ba yung ano? Nakawatch nyo ba yung mid? Hindi. Hindi. Casey, si Casey. Oo. Kiron. Uy, dito na. Dalawa. Bam na. Sige. Coming. Flashing ako. Nice one. Ina! Fist bump, fist bump. Peace bomb! Peace bomb! Naku. Terrorist na tayo. Malaki naman ang Gago, ito naman. na. May chance magkamali.
Okay, game. Yun na, tapos na magmukbang. Yun, oh. Ina mo. Game na, game na. Game na, game na. Ano ba? Astralus? Matik. Spike Matik, po, matik. okay, Spike. Ibi mo. C4. Naka na ba? Bigay mo. Ay, nasa kanya eh. Nasa isa. C4. Sipor. C4. Whistle yun ah. Sipor. Gobi. Bro, gobi. Huwag ka na-go. Hindi, wala pa yung isa eh. Sayang naman yung sugod natin. Ban. Go, blind. One isa. Tapat dyan ah. Uy, meron isa. What the fuck? Okay, yan. Nice one. Ayan, go. Doon ka Nice, lad. Sa nest ka, sa nest. Sa nest. Doon Yung sa may butas. lusutan. Okay. Abang mo lang. Load na yung ano ah. Yan. Nice Nice one. one. Dali. Dalawang Isa pa city. dyan. Dalawang Dyan, city. isa pa dyan. Meron ko. Oh, wag mo na i-pick, uy. VIP. City. Ano mo One dyan? con. Defusing ah. Nice one. Nice one. The duo. The duo. Fist bump? Totoong Fist crash bump? bin na to. Fist bump. Totoong Nice crash one. bin na. Nice one. Diba, pag kalmado Dali. ka, tangin mo, push ka kasi ng push eh. Pag kalmado ka, maganda nanalo tayo. Kaya mo kasi yung ano mo. Huwag ka na mag-Russell Ay, Westbrook. sorry. Pasok ka ng pasok eh. Sorry. Mabubuntis. Ay! Stat Hindi mo. Uy. Pala. Hindi bumali Mac-10. Galaga. Planting default. Go plan. One market. Under, meron. Naka-negative ah. Door. Isang bakali. Sige. Gago. Hindi ko pa diniretso yung putok ko. Ay, Uy, ba't mo hindi diretso? tangina. Hindi ko sana yun. Ah. Sino mga gusto ng ano? Ikaw, Kenzie? Puta. Ayan. Hindi ako gumamit yan. Puta ng baril yan. Pambobo yan. Hinahold dyan guys ya. Para Odin. Mataas na naman. What to do guys? Mataas recall na to. Oh, parang Odin. Try mo, putok mo. Putok mo kay Gumbal. Gago. Big fire. Putang ina Okay. mo, ingay mo. Tangina. Narinig na. Oh. Gago. Putang ina. Dead. Bobo naman. Uy, saan yun? Sandwich, Uy, oy. sandwich po. Akala ko si ano. Akala ko si Kuya Josh. Kala ko rin eh. Dead. Plant mo be. Ano lang yan? Teka, malayo. Donkey. Dyan, may kan mo. Plant mo be, sabihin mo. Go plant, orange. Baka nag-city. Ang laki ng city. Rinant niya. Hindi yun na nakita. Wala lang sige. Feeling ko ano yan. Default Short planted. or... Dito. Con. On. Alam niya. Use naka-negative. Hindi ko nakita yan. Naku po. May fire ka ah. Fire na lang. Sige. Default. Tama na, Default. Go na be. Try yan, be. Titiis na yan be. Magago, default. Top yun eh. Di mo nataan, dinikis eh. Teka na Nice be. Bago nito one. Default be. Sa likod yun. Di ba abot na kapo yun? Hindi. Di abot. Kala ko kung magapang yun. Uy, gumagapang. Uy. Uy, Oh. pagkakang. Ano sa inyo? Mid tayo dyan. Hindi. Malungkot ah. Smoke ko. Tap. Mid nest. May ano ba? May 2A? Yung bomb. Iniwan ko sa bomb. Mag-smoke ako short.
Gagawin, smoke din yung con eh. Okay, dalawa yan. Ay, kasi sino ba nagbobomba nun? Gago! Nahulog! Yung bomba, gago! What the fuck? Kakasabi ko lang spawn yung bomba. Tatlo dito sa A. This one dyan. Ay, gago. One T-side, tsaka isang side A. Halikad ng box. Uy, buset. Meron na T-side, to. T-side, Meron T-side. city. May city isa. Oh shit. Ah! Ano ba tawag doon? Good job. Ano tawag doon sa ano? Low na yan, parehas. Hmm. Uy! Definitely. Nahuluan. Tinitigan ko. Ano ba tawag doon sa ano? Yung papasok ng city? Ewan. City. Hindi. Ang city po talaga. Ticket. Yung may parang ticket booth. Oo, okay. Kailan na pasok ko dun? Panginoon, Buhay pa pala si sila Dang. yung nagbobomba ng nest. Makikita tuloy ako. Yo, yun. Napengi pa rin. Nice one. Pengi pa rin. Saka ba? Nice one. Ay, binilang ka na. Ay, baril. Ngayon, sige, Ay, easy. Maloy. Maloy! Baril. Hindi susuko. Ako ba? Gawin ko na ako. Oh, nag-push. Tangin na kasi, na-smoke yung con eh. Gago na. By close. Palas. Oh shit. Oh my god! Ba't ako tumalon? Go fuck? Wala to Valorant? Sayang. Oh. Save? Rush ano? Rush under. Dating gawi. Dating gawi. May con sila lagi, di ba? Meron. Hindi, last round lang yun. Con. May bench. Nagkakabang sa Pakala mo bench. na ba yun? Hindi oh. Gawa na nga! Sabi ka kanina, di ba? Uy, go! Kanan. Nice. Tay na. One is. Jungle ata. Ay, iba. Tama. Ano yun? One short ah. Uy, buset. Ay, likod! Oo. Mhm. Short nga, short. Matik yan pag nag-jockey laging may short dyan. Kaya dapat Hindi ko alam mabilis. kung ano. Kaya dapat diretso yan. Diretso. Oo, kaya dapat diretso talaga eh. Hindi kayo pwede tumayo dyan. Wow. Okay, smoke mid. Set A. Okay ba? Okay. Si Casey na lang Tada. magpalas para may smoke si JB. 130 ba? Ano Ba? ba smoke nyo? Saan yun sa stairs? Okay. Kahit ano pwede may... Kahit ano. Pagka wala ng ano, pagka wala niyang molly. Sabihin nyo. Hingin naman ito orange. Go. May bumaba. Uy, GG! Ano ka? Sinabi mo agad, nakapasok na sa akin. Hingi kasi ng orange eh. Patrona ako ng utils eh. Wala. Flashing F. Hindi up, nakatatak na ako. Inangingi naman ni Orange! Nice. Care shadow ah. Watch city. City. Flashing city. May jungle. Jungle isa. Hold lang. Bigon. Nice. May city. Yun.
Ticket ha, may ticket. Taas. Dead. Nice. Saan na lang? Jungle. Nakay dyan. Stairs. Wala na, hindi naabot. Uy! Tangin. Gago. Tangin naman dyan. Nakasingin. Akala ko tatakbo eh. Tangin naman. Gago. Di mo pa nilabas yung ano mo, yung pamputok mo. Uy! Yung Ano? Ano ko ba? Bas, Drop ako. lalabas ka dyan. Nag-drop ako ha. Eh, Wala na, nakuha na. nakuha na eh. Daldal nyo kasi. Eh. Earn! Tangina mo ah. Pang-ina, There's inis mo five. naman. Flashing. Talaga. This one. Jungle. Ay, gago. Hindi mo makakayat. Mama. Release mo ako tong jungle. Ay, nandun Teka, yung bomba. bomba. Teka. Ay, gago. Hold na. Meron pa pala dun. Hey. Gago, naglalag ako dahil sa smoke. FPS drop. Hindi dyan. PC mo. Ay, Okay. Clutcher kick. Clutch lever bowling. Oy! Pre. Ha? Close. Ayun, sisilip ka. Gago. Ayun na. Ah! Yes! Thank you. Nice try. Let's try. Rush B. Try. Rush B. Let's go daw. Rararara. Wala lang pera. Dropan nyo ako dalawang smoke doon sa gilid. Ako na. Sa gilid ko kung wag doon sa malayo. Yeah, benta ko tong need. Sige, just na lang ako. Nandun sa pag nagkapayapoy. Dalawa kailangan to. Smoke ako din short eh. Sige. Dito, Okay. dito sa akin. Hindi naman po, bullshit. Putang ina, kakasabi ko lang. Ano kasing talo yung bato eh. Asan yung isang smoke? Pero sa, dyan ah, bench, lagi. Bench. Abas tayo eh, putang ina. Kapila rin nga, hindi lang nauluan. Dapat ikaw papatay Dead. niya. Gago, na ano nga rin ako eh. Planting. Nice! Ay! Di ka pwede magpangalawa. Ang ina mo! One market. Site na, close sa'yo. Ah! Mas Shit. pala to. Okay, bawas yung bench, bawas yun. Hmm. Uy, gago. Gago. Alam! Tangina. GG's! Later ulit, Yeah. later ulit. Really? Ay, pumayok pa. Sabi mo, Later ulit. Sabi mo. Eh. sabi mo, stab face. Maya na Sabi lang. mo. Stop this. GG's, mamaya. GG's. GG's.